kuburan baki, kuburan para sahabat, kuburan para syuhada Uhud, syuhada badar, dah pernah ada orang-orang yang dulu generasi salafus soleh mengambil-ambil tanahnya, menganggap itu berkah. Kira-kira siapa yang lebih soleh daripada para sahabat Nabi? Kadang-kadang kita di Indonesia hanya karena gelar kiai, gelar ustad, gelar apa, oh ini orang soleh. Boleh diambil tanah kuburannya, dianggap berkah. Bahkan diperjualbelikan. Kan penghuni neraka itu ada tiga yang kekal. Kafir, musyrik, munafik, orang kafir ini juga dirincikan oleh para ulama ada kafir kafir secara global <coughs> seperti ateis sama komunis yang yakin tidak ada Tuhan itu namanya kafir secara mutlak sudah global dia ada kafir secara rinci aslinya secara substansial seperti ahli kitab. Yahudi Nasrani mereka aku yakin kepada Allah tapi masih ada risalah Nabi yang dirolak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dikatakan juga mereka kafir kalau musyrik, bedanya sama kafir ini, orang musyrik yakin Allah. Bahkan bisa saja dia orang muslim, pengikut Nabi Muhammad SAW. Tapi musyrik, musyrik artinya mempartnerkan Allah dengan manusia. Ya seperti kasus tadi, dia misalnya datang ke kuburan atau patung atau jimat dan dia yakin ini adalah perantara dengan Allah atau ini bisa memberikan kekuatan seperti kekuatan yang Allah kasih. Maka ini bisa syirik. Ini berbahaya sekali Dan yang terakhir adalah Orang munafik Dan munafik adalah orang pura-pura Masuk Islam tentunya Yang memperlihatkan Islam Tapi musyrik ini Jadi saksi bahasan kita Banyak orang tidak sadar masalah itu Pernah saya kasih contoh Banyak orang di Indonesia Misalnya mengatakan Iyaka na'budu Wa iyaka nasta'in Hanya kepadamu Kami menyembah Hanya kepadamu kami minta tolong Habis solat pergi kuburan sebelah masjidnya Minta-minta sama kuburan tersebut Baik mana komitmen kita mana komitmen kita? Dan sudah pernah saya ingatkan juga waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal karena semua nabi-nabi itu dikubur di mana mereka meninggal, maka dikuburlah di kamarnya Aisyah radhiyallahu anha. Dan Aisyah masih hidup 30 tahun sekian setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal. Dan Aisyah masih hidup sampai di zaman Ali bin Abi Thalib, ya. Pula ini semua dihidup dan di Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal tahun 11 zaman Abu Bakar, zaman Umar, zaman Uthman, zaman Ali. Empat khalifah ini Aisyah masih hidup. Tidak pernah ada satu riwayat pun Aisyah buka rumahnya baru bilang ini kuburan Rasulullah ambillah tanahnya. Berdoalah di sini, minta tolonglah dengan ini. Tidak ada sama sekali. Kalau ada pasti dinukil kepada kita dan pasti sahabat buat. Ini tidak ada sama sekali. Setelah Nabi meninggal pun dua tahun kemudian ada kuburannya Abu Bakar di situ. Juga mertuanya Nabi orang saleh. Setelahnya lagi sepuluh tahun kemudian Abu Bakar meninggal tahun 13 tahun 23 Umar meninggal dikubur juga di situ. Di sebelahnya Abu Bakar sama Nabi SAW. Tak pernah itu ada orang lakukan ini. Kuburan Baki, kuburan para sahabat, kuburan para syuhada Uhud, syuhada badar Tak pernah ada orang-orang yang dulu generasi salafus soleh mengambil-ambil tanahnya, menganggap itu berkah. Kira-kira siapa yang lebih soleh daripada para sahabat Nabi? Kadang-kadang kita di Indonesia hanya karena gelar kiai, gelar ustad, gelar apa, oh ini orang soleh. Boleh diambil tanah kuburannya, dianggap berkah. Bahkan diperjualbelikan. belikan. Satu hari diundang di Kalimantan uh, ceramah, kemudian pengurusnya sendiri menceritakan masalah itu. Kalau di sini ada orang kuburan dianggap orang soleh, tanahnya hampir tiap hari didatangkan diisi lagi, kemudian dijual satu genggam tujuh puluh ribu, dianggap itu bisa memberikan berkah atau apa saja. Tanah itu. Jadi kadang-kadang ada orang subhanallah hanya untuk memikirkan mendapatkan duit, uang, materi dunia, dia enggak mau pusing orang syirik atau enggak. Ini kan enggak boleh haram. Gitu kan? Tidak boleh. Nabi Muhammad SAW sudah ajarkan kita. Kepada Ibnu Abbas berpunyai sendiri. Hai anak kecil, kalau kau minta tolong hanya minta kepada Allah. Kalau kau punya hajat hanya sampaikan kepada Allah. Ketahuilah, kalau satu kaum ingin menyusahkanmu, tidak akan tertimpa kecuali yang sudah Allah catatkan. Dan kalau mereka mau berikan manfaat kepadamu, tidak akan sampai kecuali Allah yang sudah Allah takdirkan. Jadi keputusan sudah sangat jelas berhubungan dengan masalah itu. Maka tidak boleh. Ya. Kalau sifatnya manusiawi, minta tolong diangkatkan barang, Minta tolong diutangkan uang, minta tolong apa ambilin makanan, semua masih manusia, tidak ada masalah. Tapi kalau sudah, ya, kesembuhan, keturunan, ya, apalah ini hak hak kausalitasnya Allah pun cipta enggak boleh sama sekali. Apalagi kalau minta minta sama benda mati. Makanya para sahabat Ridwanullahi Alaihim pun kalau sendal mereka putus, mereka mengangkat tangan ke langit mengatakan Ya Allah sendal saya putus, gantikanlah. Ya, seperti itu. Dan ini Subhanallah banyak kesedihan terjadi. Kalau kita lihat ujung-ujungnya masalah duit. Ada orang tidak mau bekerja, mau enak-enak saja cari duit dari masalah-masalah seperti ini. Akhirnya terjadilah pelanggaran-pelanggaran agama yang besar. Ibn Qayyim rahimahullah mengatakan, lanjutan bahasan kita. Banyak kalangan salaf yang berkata, setelah mereka meninggal orang-orang pun sering mendatangi kuburan mereka. lalu membuat patung-patung mereka. Kemudian setelah masa demi masa berlalu, akhirnya disembahlah patung-patung tersebut. Ini maksudnya penjabaran daripada tafsir tadi Al-Quran itu, ayat sebelumnya yang sudah kita baca. Tadi kita sedang membahas tafsir surah Nuh ayat 23. Jadi awal-awalnya dibuat patung-patung sampai akhirnya di kuburannya mulai dibuat patungnya dengan alasan syaitan bisikan supaya tidak lupa mukanya. Ya. Lalu kemudian mulailah berjalan waktu lama-lama orang jadi sembah. Ya, sembah itu berarti sembah artinya kalau kita bilang iya na'budu abudu hanya kepadaMu kami menyembah. Sembah itu tunduk, patuh, cinta, ya itu semua makna-makna sembah. Jadi akhirnya berlebihan pada